Aku ate. Kowe metuno metuno. Metuno le. Terus karo surung, karo surung. Bakon aja. Kita akan putar balik, wae. Kowe ngabani saka dhuwur. Ngabani saka dhuwur. Ndak kuat aja. Akan kita kurangi lagi muatane. Istirahat dulu sekalian mengurangi muatan ini di rest area bengkol untuk temperatur separuh lebih ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kolekaan. Pada video kesempatan kali ini saya akan bongkar bata merah di Darum, yaitu di Candi Gedong Songo. Dan ini untuk muatan kita hanya membawa sebanyak 1200 nanti. Dan untuk ini nanti dilangsir ini. Ini karena untuk medan jalannya sangat tajam nih tanjakannya. Ini adalah bata dari daerah Kandangan Temanggung. Ini kira-kira muatannya sekitar 1700. Ini akan kita kurangi yang dua tingkat ini, akan kita tinggal dan akan kita langsir untuk yang berikutnya. Dan ini untuk proses pengurangan ini hampir kelar. Jal cukup kita ya, lur. Ya sampe naik jajal ya. Ini kita akan mencoba naik membawa tutup ini. Kita akan mencoba naik. Ikuti terus video ini seperti apa tanjakannya. Ini kira-kira kita muat 2 ton 2 kintal ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan melanjutkan perjalanan ke Darum.
aku ate. Kowe medhuno le. Terus karo surung. Bakon nanjak. Kita akan putar balik, wae. Kowe ngabani saka dhuwur. Kowe ngenteni kene wae talongane dhewe. Ndak kuat nanjak, akan kita kurangi lagi muatane. Sudah kita kurangi kira-kira 100 dan kita coba lagi. Telah sampai lokasi tujuan pengiriman. Ini tadi sempat nggak kuat nanjak, terus putar balik ke bawah lagi. Ini untuk beban muatan masih di kisaran 2,3 ton. Ini suasana di perkampungan yang ada di Candi Gedhong Sanga. Thank you.
Ini adalah salah satu parkiran mobil. Ini sewaktu belum ada pandemi, kalau hari Minggu ini sangat ramai buat parkir para pengunjung objek wisata Candi Gedhong Sanga. Demikian untuk video kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe biar channel ini terus berkembang dan bisa terus memberikan informasi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.